upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. No, nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. This time check was brought to you by Ultra Fuels Gasoline Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr. of Inapatan, Nava, Camarines Sur. Services offered for rent, cement mixer, scaffolding, truck. Contact details 0950-935-2987. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Haloy ng problema sa mga helang na dai nasusolusyonan. Suya na ba kamo sa mga synthetic medicines na may mga side effects pati naman overdose? Dai na magproblema. Tayaon na sa syudad kan Iriga ang pamusong produktong herbal, ang Vestige Flax Oil Capsules. Inimayaman sa omega-3 fatty acids na nagtatabang para i-normalize ang sa indong blood pressure level. Halion ang mga bad cholesterol as in nagtatabang para i-maintinar ang overall cardiovascular health para masyerto na sa tamang kondisyon ang sa indong mga puso. Marahayman ang Vestige Flax Oil Capsules para magkaigwa nin healthy liver, weight management, asin makakabulong kung igwa ka mo nin migraine o headache. Siring man, nagpapakusog kan sa indong stamina. Yaon pa ang Neem Capsule for purifies blood. Marahayman ini sa igwa nin fungus, pati naman bakterya. Paglagas kan buhok, detoxification, diabetes, eczema, pimples, pati naman skin disorder. Available pa ang spirulina capsules, aloe vera capsules, noni capsules, ganoderma capsules, coenzyme Q10 capsules, krill oil capsules, asin colostrum capsules. So ano pa ang pinagahalat nindo? Madya na! For inquiries, hanapon lang si Miss Linita Padua Taduran sa Zone 2 San Agustin, Iriga City, as in with CP number 0907-803-2615. Vestige Flax Oil Capsules, walang bara, walang opera. Basta't nandito ka, ako'y lilito. Our Sunday Holy Mass this Lenten season is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City.
Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor. Mrs. Petronila Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Maximo Manzano Jr. and family. For all the souls in purgatory, from Mr. and Mrs. Chito Cañeso and family. Dino Luares and family of USA. Arnold Arroyo and family, Banao, Iriga City. Reynaldo Filio and family, San Miguel Nabua, Camarines Sur. Amiel Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Erwin Nacario and family, Santo Domingo, Iriga City. SVN Salon, care of Sierel, Zone 4, San Roque, Iriga City. Silso Di Manarig and family, San Roque, Iriga City. Christoph Aser, Malaya Anzano, Santo Domingo, Iriga City. Felicidad O. Obrero, Corporal Street, San Agustin, Iriga City. Domingo Tercinio and family of Canada. Police Light Colonel John King Kalipay. Obero family of Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur. For safe travel, protection, and guidance. And for the souls in purgatory, from Jesus and Mary Celebrado and family, San Isidro Fox of San Isidro Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Pura Malate Rimpilio, Doña Leonila Street, San Juan, Iriga City. Fe Tadoran de la Rama, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Lisa Guevara Online Booking and Accounting. Taday family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Abelardo Tiham and family, San Diego, California, USA. Police Major and Mrs. Margarito Manaog and family. Mr. Roberto and Barangay Kagawad Honorable Merly Cabanes and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Hubert N. Salcedo and family, and me, Gina I. Muranya. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Honorable Dan Raymart D. Silvano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and family, Board Member 5th District of Camarines Sur. Honorable Mark Nino Casano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Robert M. Saysay and family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Attorney Domingo Saldo Jr. and family, Balatan, Camarines Sur. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. And Rinconada Memorial Park, located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur. Managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindogabos. Kulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 An RPN DZKI Iriga, nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya man pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Botchokoy Oliva and family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and family, Lanunciacion, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and family, San Francisco, Iriga City.
Honorable Aldin Galyarte, Municipal Councilor, Nabua Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bitchy Odabar of Hong Kong, Junjun and Jocelyn Quiapo of USA, Dayan Davis and family of USA, Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and family of USA, Agta Force Security and Protective Services Agency, through ex-punong barangay Ariel B. Losenya and family, Upper Crisolita Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pocholo M. Divilla and family, Bailey, Denmark. Attorney Lorenzo E. Bigayan and family, San Antonio Poblacion, Nabua Camarines Sur. Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and family, San Nicolas, Iriga City. Tesnado family of Nabua Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Punong Barangay Wilfredo Oboy Losenya Jr. and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza. Edgar Tanchado and family, Marites Alanis and family, San Juan, Iriga City. Corazon Lang and family, La Anunciacion, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and family, San Nicolas, Iriga City. Sa indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuyang mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. An manehamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Arnel H. Tan and family, San Miguel, Iriga City, Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Barangay Captain Nene Ablan and family, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City, Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City, and Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa saindo gabos. Sa pagpuon kan Semana Santa, sarabay niya tong rumdumon ang solemnidad kan okasyon. Siring man, andanay asin pusog niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagurangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baaw, Bureau of Fire Protection. Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bugiti Street, San Roque, Iriga City. Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff. Ronnie Nacario Padayaw and family, La Anunciacion, Iriga City. Fiji and Borromeo and family, Santo Domingo, Iriga City. Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family. Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City. And Reverend Father Cesar Bungon, Resident Priest, St. Bartholomew Parish, Baaw, Camarines Sur. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang
at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa Indo kan baga binasunod na sponsor kan 7 Palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Batuca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and Family, UK. Punong Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Batuca, Camarines Sur. Punong Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Batuca, Camarines Sur. Sa Indo Pugabos, Dios Mabalos. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 Palabras ngunya na si Mana Santa, Santa Cruz Sur Barangay Council, headed by Punong Barangay Josefina Comla Piñones, Elmer Catli de Villa and Family, Barcelona, Spain, De Villa Store and Family, Zone 3 Santa Cruz Sur, Iriga City, Periña Matubis and Family, Salvacion, Iriga City, Ultra Fuels Gas Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Jimmy T. Nueva Jr., Mr. and Mrs. Renel and Catherine Capalos, Buhi, Camarines Sur, 2nd CMO 9 CMO Battalion, CMO Philippine Army from Pili, Camarines Sur, Barangay Captain Rolando Serrano and Family, La Anunciacion, Iriga City, Mangente Beach Resort, owned and managed by Mrs. Adel Fajardo and Bliselda Mangente, Pararaw, Balatan, Camarines Sur, Macras Beauty Salon, Market Site, San Francisco, Iriga City, Alfredo Miguel Dimabayaw, Joshua Simon Dimabayaw, and Emilio Theo Dimabayaw, San Isidro, Iriga City, Mr. and Mrs. Jose M. Alteza and Family, San Nicolas, Iriga City, Yongja Enterprises, San Roque Highway, Iriga City, owned and managed by Mr. Joel Yan, Nabwa Kid Zone, owned and managed by Mr. and Mrs. Albert and Apple Tormis Lamado, Sonia Pontanares, Macau, San Agustin Standalone Senior High School, course offerings, ABM, GAS, UMS, STEM, TVL, ALS, Principal, Mr. Silito V. Saison, General PTA President, Francia Relativo, Faculty and Staff. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po nung doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na key-water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may duda. May doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na. Inopera ka ano? Hindi po, Dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, Dok, wala po talaga. O sinong doktor mo? Kaya ko, Dok, si Water Doc. Ang galing ng doktor mo ano? Sabi ganon, ma'am, sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi
Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Sila Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin Latika ni Philip Baracena. Diyos marhay na aga po sa Sendogabos. Ped sa 23 kita kan bulan na Marso aldaw kita nin Sabado. Malipot-lipot na kamugtakan ka na sa tuyang panahon nagrahay-rahay nang magparaturog-turog sana. Lang paano ang buhay kung sige sanang turog mayong pagkakan. Goto man naabuton ngunya ng mga panahon. Mayo ka man inaasahan na makukuha lamang man magpara tangad na sana sa langit. Okay, kaiba niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Ricky Sagayap, sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Pati matrapikon dyan sa kasantruhan ka na siyudad ni Iriga hapon hasta abot banggi kan pinagigibong earthquake drill na Bureau of Fire Protection. Sabi kan iba ano nangyayari ini pag may okasyon sa Iriga garuman sa nga Manila. Sa mga alternate route dyan sa may likodan kan UNEP kadakol naman na duman ang mga nagsusurkat kundi matraffic man giraray na dapat magbigayan pag-araw kayan kung minsan kay guwaman ng mga driver na imbis na magbigay gusto palugod abalahon ang mga nagsusunod ang kasabatan dahil mo maintindihan ang ibang mga kababayan niya to. Pati ka na aki imi pag-agi duman sa may tangod kan transmitter. Di ba? Ba't may nakalagay dyan na RPN? Ano yan? Nahiling ka itong route na tulay, pasiring duman na transmitter. Ang pangyayari niya ko. Bayan mo lang yan kung ano ang nakita mo. Tingnan mo na lang. Ganyan ang buhay. Pagka nakakakuanin gawi si Soy Kapitan naghahagad ito nin gawi tanganing ibugtak duman sa
agihan, pasiring dyan sa transmitter. Duwa na bagaan agihan duman. Duwa na ang tulay-tulay. Aray kung patulayan ang tulay ng Pangulo. Pero araw kay tukan panahon na si GMA, tulay ng Pangulo. Pasiring duman sa Banwan kan si Roma. Maghali dyan sa tinambak. Kundi yan, garo masakit man yan, mapatulayan ni BBM. Numan nga iton, di nga iton 50,000 da magagastos. 20 mil nga nga siton. Sisiw. Ang gobyerno po, ang presidente nagpapatulayan, mga bilyones ang gagastusan. Pero kung dikit sa naman, ay, parentindi yun. Mga tinampunganing mga rolobak. Yan sa parte kan Quezon, sa Gumaka. Masiring na yan, Abot del Gallego, dyan sa First District, kan Camarines Sur, dahil naasikaso. No, pa daw yan, mga dikit na bagay na yan, maasikaso kan gobyerno. Kan sa tuyang presidente na bangiwas kan Pilipinas. Pero piglimitara na po ang biyahe kan presidente. Kan mga gabinete grabe nga ang gastos. Sige sanan biyahe ni Presidente Bongbong Marcos, maray ko nang pagpaparagastos pag sakay sa aeroplano, personal nindang kwarta. Pero kung kwarta kan gobyerno, kan mga namamanwaan, hali sa buwis kan mga namamanwaan, ay talagang patunod na presidente, si Presidente Bongbong Marcos. Bakong paasenso Pilipinas, bakong bangon Pilipinas, kundi lugmok Pilipinas ang mangyari sa tuya pag-arog kanan sa tuyang presidente. Aroy naarog si dipuntong Presidente Fidel Valdez Ramos Biyahero. Ay inda, kung ano-ano na pagpaparasabi, bangon Pilipinas, 20 pesos na bagas hain. Sabi kan iba, 20 pesos an ata. Kaun na raw nga ito, bidaw kin makaan ninyo. Ano man magiging 20 pesos ang bagas na ultimo nga ning paroy, nababa sa 20 pesos ang kada kilo. Ano ang gigibuhon kan sa tuyang presidente sa bagay na yan? Napag-utosan na po sa mga Pilipino. Kita man ng mga Pilipino, madali yung tumubod kung anong pagparahambog kan mga politiko digdi sa tuyang nasyon, natubod man tulos kita. Sa mga pangako, mga promesa kan mga yaon sa posisyon ng mga politiko. O ngunyan amay pa puro na tarpulin. Ali ako dyan sa Ligao City kasud mahiling mo dyan mga tarpulin ni Senador Bongo, Camille Villar. Ano yan, dawa yan personal ang sa indang mga ginagastos dyan. Pero bako yan na pagparapahiling nindo, puro tarpulin ang proyekto. Ninganing Malasakit Center ni Bongo. Itong nagadanan dyan sa Antipolo Old Nabo, nagre-reklamo para pabalik-balik sana, mayo man subot na pala. Kung ano-ano subot ng mga requisitos ang pigpaparahagad kan Malasakit Center ni Senador Bongo dyan siyudad kan Naga, Borobongo na nga kami. Dawa sari nga kami mabunggo sa itong Malasakit Center, daw man nga nangyayari ko papel. Turol-tulan daw ba? Dalagan tayo ni sa Pilipinas. O, ini naman si Camille Villar. Maray sa naman ini. Diyan sa yan, duman baga sa kaito, Showtime. Partner ni Willie Rebillame. Kung ang mga politiko po, puro sa naman porma, pagwapo, tarpulin, ay inotil yan. Maray pa itong dahil lang nagpaparagirirong pero naggigibo. Ini si Senador Miguel Subere. Bilib pa ako kayo ni. Kaya mga nahaman ining proyekto, digdi sa Riyon kan Bicol, na mga tul-tul na proyekto. Diyan sa, sa Libon Albay. Kaya yung mga proyekto dyan. Pero ang iba man ng mga senador, ay notil man. Puro sa naman pagwapo. Araw kayo ni Robin Padilla, ay di lamang kayo ni Bilib.
Kadakol pong mga naging senador, pigpapara gamit ang riyon kan Bicol, basta eleksyon. Tapos dahil na lamang narumduman ang Bicol na tabangan. O, kung gustong mapahat-pahatan ang grabing traffic dyan sa partikan Quezon Province, abot dyan sa 1st District kan Camarines Sur. Ano taan Philippine National Railways, tayo pinapakarhay na magbiyaheng Bicol to Manila. Ano ang nakakaulang kayan? Sabi, bilyonan pundo. Ay, nya ko, garo, pun pa yan kan panahon ni Presidente Duterte. Mayo man nangyayari, oh. Ang biyahe, pasiring sa ng, Legazpi, abot naga. Ay, na, so bigpaparasabing, mabiyahe na, haling Calamba, Laguna, abot digdi sa Sorsogon. Pero iba po ang namamalisyang kunig di sa satuyang gobyerno. Maray sana sa mga taram, mansagibuan, ibang mga presidente. Tapos kung kunyan ngaya, State of the Nation Address, sona, abang gagayon kan mga pigtataram, sona libre. Ay, hindi dahil magparautoon ang mga Pilipino, masupog man kamo sa mga nagtitios na Pilipino sa satuyang nasyon. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Mas bilib pa ako sa mga politiko na dahil nagpaparatararam na gayo. May nahahaman na arog kay ning ako Bicol Party List, kapasimple. Pero ining Bicol Saro, tarpulin man yan. Ano man tutok doon nindang mga proyekto digdi sa reyon kan Bicol kung tultol man sindan, pilreka, hain man. Pag panahon ng eleksyon, sigan mga pangampanya kan mga party list na ini, pero pag nakakatapos na ang eleksyon, sa mga congressman sa naman ang nakikinabang, tubig para pangako, anday man, mabutasan na nin kwarta pag panahon ng eleksyon, kung ano-anong mga promesa, proyektong ipinagtatao. Pang eleksyon lang ang iba pong mga politiko niya to sa Pilipinas. Kung tultul ang dalagan ka na sa tuyang nasyon, tultul ang mga nakaposisyon, ano taday mag-asenso ang Pilipinas? Kung bakong mga korupsyon, kung bakong mga korupto ang ibang mga opisyal niya to sa gobyerno. Ang nangyayari kaya, korupto sa barangay, korupto sa banwaan, syudad, probinsya, hasta nasyonal. Saro po yan sa nagpaparuro kan nasyon Pilipinas. Dapat isip-isip, magmuni-muni ang mga Pilipino ngunya na panahonin Kwaresma. Kung nga napapаарog kay na nasyon Pilipinas. Ultimo nga ning ang simbahan, nagpapagamit man sa kwarta. Ako, pero Dulos Benos, ang mga padi, baga payaman man Sabihong ko na bako sa naman ang pwedeng basulon ang gobyerno. Pati ang simbahan, mga pakikwarta naman. Dan sana sa mga oper, ang gusto kan simbahan, pagpaparaumawon sa mga maray magtao, mga rinibuan tinatao, milyon. Ay, inda. Dahil daw kita parautuon, maski simbahan nalalaog na nin politika. Kaya paano mag-asenso ang Pilipinas? Puro na, pati simbahan, politiko naman. Mabaradulok ang mga politiko sa simbahan, sa mga padi. Nganing guwapo ang pangaran kan mga politiko. May mga pasimple bagang mga hero ang mga politiko na pati ang pagsasadyos binabakal na. Report! Pero nasa linya si Karondang Bane, go ahead. Salamat na Karonda Philip, ay kakayan magpasabi na itong padi nagpapaman ka masimana sanda na kape. Tay, mga padimalas. Padimalas man kayang ibang padi. Bakong padi buenas. Ay, yata na kakayan. Ay, tamalamas, tamalatob ni Father Louie. Ay, good morning dyan sa dyan sa Banuan Canbao, Camarines Sur. Sa paagian ni Reverend Father Cesar Bongon and Saint Bartholomew. Pero padaba ka ni Father Bongon
Eh, siyempre, pagdangat ako kayan ni Father. So, salamat po. And sa gabos mangyaraon po dyan ng mga kapabian sa Banbangan Baaw, Camarines Sur. Pero tubod ka man, sabi dyan sa Baaw, agko man nga mga padi na nagbublay ng magmisa. Wala makatutong ka ngaya. Iyo, kung minsan, may mga arong kayan talaga, na inyato yan mapapara, mahali sa Rondang Philip. Ito bang mga nagmimirisa na agawang makatungka. Kaya may mga may mga parasimba kita na imbes na nag-aantrabay duman sa homily, kan padi, pag-arong kayan bagang nagsisimba. Kung minsan, nagkakaturugan iba, arong kayan, garong kaya warang gana, tapos nakakatungka. Lalo sa mga senior citizen, pati nga ng lay minister, to smag na kung minsan. Kaya baga. Pag ang padi mabublayon man, binubublayan man sa mga nagdadangog. Ito mga parasimba, kung minsan, mas gusto kaya ninda Rondang Philip, iba, mas gusto ninda itong alive na mag-misa, tapos itong naiintindihan, minsan itong audio baga, sa Royal para magayon i-adjust siguro ng simbahan niya itong audio ninda, yung speaker ninda. Tapos minsan may mga simbahan baga na bakong clear sa indang audio, lalo kung yaon ka na dyan sa luwas. Day, ba clear man, kundi ba manapadi, pero de los Bienos, mayo lamang ka sabing sense of humor. Paano man sana sabi mong ora? Ay, gawa kong mga naobserbara na padi na kung minsan yan halawi ko na magpara homilia sa mga nagdadangog na parishioner, mga tosmag na. Day, siguro, medyo nga niyan saan iba, medyo edad na tabi, karon na Philip. Kaya, sa mga hoben man, sige sanan si cellphone, sa laog kan simbahan, sigan chismis. Ay, pambihir. Anyway, pabutan niya ito ng good morning ang gabas ng mga parokya, hindi po sa tutuya. At niya po maray kon si Father Dan Aguilar, ta sabi kan ni ba, si Father niya lang kasigman, baga na nga siga pa narita. Alive si Father Aguilar. Dayan humilia kaya, pag naglampas na yan sa rong oras, boring na yan sa mga nagsisimba. Yan ang obserbasyon ko man. Iyo baga. Arong yan basta, anyway, itong aram niya to na mga parokya sa ngunyan, magkakaikuan din sa iglesia. Kanabukot sa mga lugar, lalong na sa mga religious site, tapos mga bisikado na nagdudugunan, kanya yan sa may party kan kalabang ka Camarines Sur, sabi ka Rondang Philip, itong amang inulid, kung sa aram niya, tungunyan kasi na, may mga pila na, mga tao dyan. Ano man itong nagdesire kang bisikleta iglesia? Ha? Igwaman baga sa irigang nakabugtak na tarpaulin dyan sa may City Park, bisikleta iglesia. At ibaad maaraman niya to kung sainan mga ruta kayan, sabi ka Rondang Philip. Mas magayon ibaad makaiba kita. Pero panahon ini ka, yan sa Huwebes Santo? Huwebes Santo, Oo, bisikleta iglesia, inda kung isaan mga mapartisipar dyan. And sarungon yan sa mga siribot na tabi ka rin ng Philip, itong grupo bagakan ito pang grupo kan magsisinakol. Yung laro na dyan sa grupo nila Sir Joel Yu and Ma'am Raquel Yu. Saro yan sa mga itong pigpopokpok ang hawak. Iyo, saro yan sa mga saribot nun yan ta nag-titrain ito bagang nagkukuyan na kan sa indang performance maabot na pero yun kamang kaya itong pigpapararapado ang hawak ang mga tao ta ngani mabawas-bawasan kasalan. Mo dahil man ako sa nagnunulo kan mga araw kaya lang ano man magpapaduhan mo sa imong sadit. Kung saan mo pagbasol sa imong kasalan, no need nakulugan mo sa imong sadiri. Mag-ano ka,
kumpisal, tapos udok sa buot na talagang dai mo na pagibuhon. Itong mga kasaalan mo, dai na pag-itruhon. Pero itong pagpara kulugan ang sadiri, tapos pag-abot kan aldaw, iuman sana, very useless, sabi ka Rondang Philip. Day, ako kaya sa paghiling ko sa naman, man pagtubod ninda. Iuman ang pagpunit. Kaya lang, kung minsan may mga kapadian kaya na nagnunulo mga yan, lalo na ito bagang itong pagpapapako. Tan padi nga ni, di nagpapapako sa krus. Ito pagpapapako sa krus kan iba. Mayo man bagang pading nagpapako sa krus, maski santo papa. Itong iba, lalong-lalo na baga ang Department of Health. Kung minsan nagpapatanig yan, sabka ngaya kung sa impa baga ngayang may mga arog kaya na magpapako kan sa diri sa krus, unya na si Mana Santa. Itong pako, baka masyadong malinig. Sabi karon da Philip, baka ngayon mag-create pa nin kung anong danyos, lalong-lalo na sa parte kan salud kan sarong tao. Maray kan ipulot na lang ng epoxy. Ano? Epoxy. Kuya, ang iba, may panggakod sinda, ito bagang PC, na igagakod sa krus. Dahil akong raban kasalan, dapat kan epoxy. I-epoxyhon? Oo, tayo hindi na magali sa krus. Kasyan man ang epoxing magagamit ka yan. Ay, hindi bali. Basta mawarasan na sa kasalan niya, maibangon yan kinaban sa kasalan. Ang bihira. Ang iba nga ni, ang iba sa tuya, mas nga ni nga dahil kita magparasimba. Takon minsan, ang iba, ginigibo na sarang parang dekorasyon sa diri ninda. Parang pinapahiling ninda, nasinda nga regular sa simbahan. Halos Domingo nagsisimba. Pero pag luwas sa simbahan, ang gawi, bako man sa maka-Kristiyano ang gawi karon ng Philip. Iguan akong bistado sa Santiago, oral daw simba, nag-o-offer sa simbahan, pero kan panahon korupto dyan sa City Hall. Sorry, pambihira. Anyway, siguro nag-ano naman siya, nagre-reforma. Kaya, puwera de los obos sa gabos, ang iba, nagre-reforma, kaya aral daw na sa simbahan. Pero ang iba man, kung minsan, ginigibo na sa naninda na parang pakitang tao para magayon ang imahe ninda sa ibang tao, kuyan ninda, parang ito na nga ni itong image ninda magayon sa ibang tao na nga ako mo nagpapasiring sa simbahan, makuyan nga ini matanos ngayang tao alagad karon na pud kan mga pagano baga pagluwas sa simbahan yung mansadaan gibo kaya useless ang mga siring kayan mas gida ipalabi sa pagpapasiring sa simbahan basta panos ang gibo mo rekognisado ka kayan kan kagurang nan tabi. An iba nga rin dyan sa ekskursyonan? An iba sa ekskursyonan, lalong-lalo na ngunyan na papaabutan na si Mana Santa. An iba, nulo kayan, lalo na itong mga gurang nyato, itong mga kagugurangan nyato. May mga pagtubod sinda, na pag-arog kaya na si Mana Santa, dapat nga ni ngaya, dyan mismo sa laog kan harong, magtuninong, tapos gibuhon, ang pagrumdom, ang solemnidad, kan mahal na araw. Minsan nga ni may mga pagtubod na dapat nga pag Biyernes Santo, daina magtarigos, pag tungtong kan oras na alas 3 nin pagkahapon. Ano manda? Biyernes, hindi. Pag aldaw kan Biyernes, sabi kan mga gurang kaidto, dapat ngaya kung makarigos ka mo, alas 8 pa lang nin pagtaaga, magkarigos na, tapag hapon nga dahi na pwede. Ano man daw ang logic kaya, ano? Baka suma parabulang habong mabasa. Hinda. Ang mga parabulang baga, so luluhong ko nga ni, na simba lang ito, Biyernes Santo. Ang mga parabulang pag Biyernes Santo, ang gibo kayan maghanap nin mga anting. Ang bira ito, iba man na simba lang sa Biyernes Santo. Yan iba. Pero kung minsan, ang mga parabulang, lalong-lalo na pag-arog kayan pagkatapos kan alas 3 nin pagkahapon,
mapuon na yan na maghanap ng mga anting para sa sendang mga pambulang na manok. Si Lazaro, ano mandato? Nagparegos pero Sabado sana. Linda ko. Iyo, Sabado sana kaya inapod Lazaro. Linda ko lang. Anyway, tibad maanggutan kita kan simbahan. Dahil mag-interview ka nga kay Father Dan. Sa tuyang informasyon sabi ka ng Philip, sa atyan sa pagkabanggi, i-incaminar ang nagbang saro na makisumaro baga di sa pinag-aapod na Earth Hour. Ang sa una na Earth Hour, kung sigon sa informasyon, mapon ini alas 8:30 ng pagkabanggi, hasta alas 9:30 ng pagkabanggi. So sarong oras ini yun na mapalsok ng kuryente para sabi nga ni Sayan, i-preservar ang pinaban na lakdang para tabangan ang Nawara na si Ate. Ihanap ninyo ibang lugar. Mapalsok na kaya nin kuryente. Kaya napalsok na pati ang linya niya. Ay, Santissima. Kunyan kaya, ini pong earthquake drill na ini, mapalsok kuryente. Kung nadagos nga ni so brown out ngunyan, maghapon, at iba ni at yan ka natabi ta ilalaog taan na mga pagirumdum. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipat siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Bitin sa cash? Sa M. Luilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luilier, tulay ng pamilyang Pilipino. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered.
po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na kita nga 11 minutos makalampas na alas 8 din pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa San Isidro digdi po Ciudad Caniriga. Reverend Father Dan Aguilar and Cura Parroco kan Our Lady of Fatima Parish and Shrine. Kini si Father Dan tala ka relax. Nakahampang mo ini rumayo sana. Pero igwa. Konselo ining kaulay si Father Dan minsan. Po si Reverend Father Cesar Bonggon, dawa retirado ng padi. Dan padi, dawa sabing retirado na, forever pressed yan. Pwede pa sindang magmisa pag igwanin mga okasyon, tapos igwa sa indang nag-a-adapt ng mga simbahan, ibang parokya, kung habo man duman sa Basilica Minore. Yaon man duman an istaran po kan mga retiradong padi. Siyempre an padi baga kung minsan an inaasahan man kaya na masalo sa senda basta gurang na an kapamilya. Kung so kapamilya nas naman may mga pamilya mga tugang siribot-sibot man kaya an iba pong mga padi nagpapa-adapt na sana sa sarong parokya. Napot nga na ako ni Consyal Sani Maestrado, ika nga, nangarap ka man maging padi. Niya ko, iyo man kan panahon, kaya lang habo niya ako sa kuyang magurang. Mayo padasindang kumbaga trophy. Gusto mo na magkaigwa mo na ng trophy bago magpadi. Pero iba mo na gusto sabihin ka ito hamak na kung padi na may trophy na. Kaya po ang ibaganing padi dahil nakakatios mga patago may trophy. Kaya makonsuelo kon minsan pag-abot sa relihiyon. Alay kon mga pastor ta ay kadakol babae, kadakol ani naakian, pero pag-abot kaya sa simbahan Katoliko. Pero ibaan pagmati kan mga parisyoner basta an padi dakulan aki. Sa kamay aki. Ay ba naman niya kay pader. Kaya kung minsan, dahil taman masabi na ang padi, ngayon talagang iyan dahil na matitintaran. Kumbaga tao pa man yan, kaya lang nasa tao man yan. May mga babae man kaya, kung minsan, saro yan sa nakakatintar sa kapadean. Inaaraman nga na ako, lektor, inakian kan padi. Kumbaga dahil nakatios si Pader, kung tinuksuman ni Lektor. Kaya minsan nadepende man giraray sa pagtubod kan sarong padi. Naluya man na sa iyang pagtubod sa kinabanon na mga sindaman sa nagsasabi. Dahil nga kita madara sa kinabanon. Saro kaya yan an minsan natitintaran. Si Adan saka si Eva. Kung mayo sumansanas, mayo suhalas, baka day natintaran si Adan ni Eva. Mayo kutang tawan kinaban kung niisipon. Dahilan sa nasamansanas, natintaran si Adan ni Eva. Na magkakankan mansanas, masirampalan ngayon mansanas dumana nagpuon kaya ang kinaban paano unin tentasyon mahamis baga kaya ang mansanas kaya nga kamahal kan mansanas dahil mo nagbabarato yan mga simple sanang bagay po yan kundi kumbaga mga moral lesson na natatawang kita ng leksyon sa mga nangyayari digdi sa kinaaban.
Arog palan kayan ang buhay puon kay ito sagkod ngunyan. May tentasyon. Kung mawara ng tentasyon sa kinaaban, di nagray na sana all. Tuninong na po ang kinaaban. Kung diyan nangyayari nga ni digdi po sa kinaaban, mas dakol ang tentasyon sa mga nagtutultul. Kuman sa mga nagsusunod sa kagurangnan. Kaya kung ikamaluyan sa imong pagtubod, madali kang matintaran. Digdi sa kinaaban, kan mga kinaabanon. Kaya ini po ang dapat pakahurup-hurupon kana sa tuyang mga kababayan, lalong-lalo na itong mga may dakulang pagtubod sa relihiyon kan Katoliko. O yan yung sinasabing Iglesia Romano. Iglesia Romano Katoliko. Sa iba man itong iglesia. Na syudad kan Irgapalan tapos na ni. Congratulations palan sa Team Uragon, Community Fire Auxiliary Group, overall champion sa kinibong National Fire Olympics duman sa Baguio City. City Team Uragon, Community Fire Auxiliary Group, SIPAG, emerged as the SIPAG category overall champion during the 8th National Fire Olympics awarding ceremony na pinagagibo duman sa Melvin Jones Park, Baguio City. Their remarkable achievements included first place victories in both the Blazing Showdown and Fire Hose Down competitions, along with an impressive fourth place finish in the Community Fire Buster event. SIPAG Iriga proudly represented the Bicol region and this is team national competition. The 8th National Fire Olympics took place from March 19 to 21, 2024. Joining the SIPAG Iriga were Fire Senior Superintendent Jose B. Calius Jr., ERD for Operations, Fire Chief Inspector John Jen P. Nobela, Iriga City Fire Marshal, and Fire Senior Inspector Edgar R. Tanya Hora, Junior, NFO BFP Team Coach, who accompanied them during the award ceremony, adding to the honor and recognition of their achievements. Liwat, congratulations sa BFP Iriga and SIPAG Arriba Iriga. Tadiri ka mo nawatak ng gana. Tadiri ka mo natagak sa sinambit ng competition. So, mga nagkadaraog, better luck next time. Yan sa namperme ang masasabi ko. Saro sa dakulang issue ngunyan ang nangyaring pamumukpok sa ayam ining pigaapod Kilwa dyan sa Banwaan ka na Bato Camarines Sur. Sudma, sibot-sibot ka si Acting Mayor Vic Ramos, makuanta ko tanin pahayag kung ano naan inaabtan kan kasong ini na pamumukpok sa sarong ayam dyan sa Tres Reyes sa Banwaan ka na Bato. Hindi sa kasibutan ni Mayor, pati nga ni si amigo ta, Joey Lim, pero mamundo paghali. Ano nangyayang buhay tayo ni? Padi? Relax na niya ako, padi? Pero ngayon maluyan, kunyan, pagmati ko ngunyan. Ako,
sa pagmati mo maluya. Pero may pwedeng isaod sa sentro kan irigan, kaluyahan. Pag huna ko nga nananama na kamo. Ayaw na kamo sa makusog kuno na FM station. Minsan, pag-araw kaya sa sobrang kusog, bigla tulo siya nanaluya. Ang masakit kayan kung sa mga tao, pinanluya. Sa sobrang kakasugan ng istasyon, sa istasyon nagpaparakusog, sa tao nagpaparaluya. Ayan po ang dipisil kung arog na ganang sitwasyon. May mga bagay kaya na bibublaya na sa tao. Sobra naman yung kusog kan istasyon na yun. Maluwi man income. Yan ang problema mo kung mayong isisustener. May kasabihan baga, pag abot sa media, ngayon, mantener, sustener, disponer. Ang masakit, kung aboner ang nangyari, mag-isip-isip kaya na mga pag-iriba. Pag puro sa na-aboner, yan po ang problema. Kung dahil na susteneran ang sarong radio station, bigla na silang na-off the air, nakol na pong mga radio station, digdi sa Bicol, sa Camarines or nag-off the air. Pera kaya, so, dako lang TV network, pinasaraduhan. Yan mga simple yun sana yan. Sa sobrang kakusugan kan TV network na yun na namamayagpag kan panahon na ABS-CBN. Bigla bagang ipasarado. Kan panahon ni Tatay Digong, urulan, paksiw. Kaya kung minsan atid-atido nini kan mga media practitioner sa satuyang nasyon dahil habang panahon kita namamayagpag digdi sa Pilipinas. Mga Marcos nga na ibaga, maragay ta naka-recover. Kan panahon, urula man magasinda, sinakit makabalik sa posisyon. Lingon niya na nakabalik na, iba na naman ang ginigibo. Pero may napaparong na naman ako na ibang gustong gibo ni Presidente Bongbong Marcos, dapat digdi sa charter change. Sabi nga ni kayan, mag-imat ang mga Pilipino pag-arog kaya na kaisipan. Yan sa rong presidente. Yan, kumbaga, may panalmingan na kita. Dahil na maitatago itong nangyari ka na mga panahon na ang sa iyang ama naging bako man talaga poly-dictator na sabi kan iba, semi-dictator. Dahil sa parliamentary form of government na pinag-implementar niya kana mga panahon durante kan presidente an sa iyang ama si Dipuntong Ferdinand Edralin Marcos. Kaya ngunyan garo iyo man gustong arugon gibuhon kan sa iyang akit si Presidente Bongbong Marcos. Sabig pa para susulong ang charter change kundi nasibol kan Senado. Man yan pwedeng pagsabayon ang plebisito kapit sa charter change sa eleksyon local and national. Halata kaya ang mga hero po kan kongreso na talagang gusto nindang mabago ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Pero kung ang kagustuhan nindan maraynar na naman na palawigon ang sendang mga poder, yan po ako dahil binsido. Pero kung ang kagustuhan ninda na pakarayon ang sistema kan gobyerno, may mga probisyon na gustong baguhon para mapauswag ang ekonomiya kan Pilipinas, tol-tol na paagi yan. Pero kung para sa pansadiri sa nanindang interes, inotel po yan. Sawa na ang mga Pilipino sa arog kaya ng mga sistema. Kumbaga, suya ng marhay, nauuyam na sa sistema kan gobyerno, nagpaparalawig sa poder, sarong politiko, nabuo ng magharali, na masiram sa poder. Sige sanan mga pasiriram-siram, so mga Pilipino man, nagtitireos.
Yan ang dapat na isipon kan mga congressman niya to. Nagluluwas ngon yan, narisa kan sa tuyang mga kababayan na garo may sa diktador man ining si Speaker Alfred Romualdez. Kaya masakit pag arog po kayan ang mga kaisipan sa naninda. Binsido man ako sa mga senador niya to. Kaya lang, igwaman dyan na bako man mga makabibinsir. Araw kay ni Senador Bato de la Rosa. Ngani napapundo kay ito ang droga sa Pilipinas. Sukot baga siyang maray kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Hinda bagaan mga, kumbaga nagpuon kan turokhangan sa Pilipinas. Sagkod ngun yan, yaon ang droga. Hindi, iba lang ang dalagan ngun yan. Bakong araw ka ito na grabe ang nagagada ng mga Pilipino sa tukhang. Yan, bako naman mga tukhang ang gibo. Pero toklong na. Ikukurulong na lang, nadadako. Halos mayo man yan pagkakaiba, ikurulong mo yan. Ang rason pati pag nadadakop, ang para siyabo, tios. Kaya nga kami nagbabariwas siyabo. Pero may bagang araw kan ang rason, entonces, grabe ang pagtios sa Pilipinas. Nagyayaman so mga dealer kan siyabo. Dahil man yan malaog dyan, mayong mapapala kung mapatukhang ka sa naman. Masakit kaya kanta, kapot po nin mga sindikato. Sindikato sa gobyerno, sindikato sa militar. Kaya mo na maintindihan kung isay talaga ang mamantinir ka na droga sa Pilipinas. Bakay gwapang mga rebelde na nagkakapot kayan. Iyan po ang dapat pag-adala na marahay kan sa tuyang gobyerno kan mga autoridad. Kung talagang sincero sinda sa kampanya na mapuhuan na droga digdi sa nasyon Pilipinas. An iba pati, dahil man bensido, ay dahil yan mapupuho. Yan nga, ginagamit ngayon kan iba. Parehas man yan kaining mga rebuilding grupong New People's Army. Dahil yan mapupundo. May mga nagkakaput man nga kayan. Laon man sana sa laog kan gobyerno. Ay pambira pag-arog na po kayo ng dalagan. Ginagaramit niyan hindi yan pag panahonin eleksyon. Oo, pag makampanya ka baga, kasimple, hahaputong ka dyan sa mga kabukidan. Isay ka ngaya na kandidato. Ako, inagihan ko na po yan kampanahon. Naguro iba man ako sa kampanya. Kan maaraman na ang kandidato mi si dating Vice Governor Attorney Anoy Trinidad, dahil namin pig-intindi. Sige, sana ngaya ka mo dyan. Pero ngaya kung kay Tuman, si dipuntong Congressman Seriaco Alpilor, nalaban si Lilia de Lima. Mainit sulaban kay ito, digdi sa ring kunada. Maaraman na itong grupo ni dipuntong Congressman Seriaco Alpilor ang nagduman sa bukid na party kan Iriga, ay diretso nga ka mo. Tao namin nga, kidilima ka mo. Taarog ka yan, ang dalagan kan politika sa Pilipinas. Pati sa mga bukid, pigsasara, may gobyerno man. Duwa na kayan gobyerno. Tagada ito na maintindihan kung minsan, makusa na nga ning duwa kung minsan igwa pang mga sinasabing ultra-rightist, leftist. Maray ko lugod ining talagang leftist na sinasabi. Tapos ang gobyerno. Pero itong mga nagpaparasagin-sagin dyan, iyo po yan ang pinakadipisil na matrace. Kung isay na talaga ang tul-tul na gobyerno sa Pilipinas. Kita nagkukontra sa dalagan kan gobyerno an ikinakauyam tala. Anday na maintindihan kung isay talaga an tul-tul na gobyerno. So kabukidan o so kapatagan.
sa Pilipinas, dahil mo maintindihan minsan ang dalagan kan gobyerno. May gobyerno sa bukid, may gobyerno sa digdi sa sentro. Kaya dawa pinaano kung isa ay ang naggogobyerno, dawa si isay ang presidente, pag-arog po kaya ng dalagan kan sa rong nasyon. Dahil mo na maintindihan, kadakol ng partido, may mga party list pa. Kaya pag-abot sa direksyon kan Pilipinas, kumbaga bara-bara, mayong tul-tul na dalagan maski sa sistema kan politika. Dagdagan kayo ni mga koalisyon na ini. Sabi nga ni kan iba, itong mga gurangan na sa politika, digdi po sa nasyon Pilipinas, mas maray nga kang panahon na two-party system sana. So liberal sa kaso nasyonalista. Igwaman niya, independent. Mas maray nga sudalagan kan politika ka ito, pero ngunyan nga yung may mga koalisyon na, kung ano-ano na sanang pinagkrear na partido, dahil na nga maintindihan ang dalagan kan politika sa Pilipinas. Sa bagay, garo totoo man. Nangyayari talaga ang pagkariribong kan mga Pilipino. Pag-abot sa political system, isay an mabago kay ni kita man sa ng mga Pilipino kung iisipon. Hindi naabot na palang kita nin oras Nakaibahan niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Vanessa Tataro. Sa lado technical si James Oco, sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.